Halo Lur, selamat siang. Ketemu lagi sama saya Julian. Kali ini mau ngerakit sepeda. Loh kok ngerakit sepeda, bukannya masih ada bembeng. Jadi alhamdulillah framenya bembeng udah laku. Jadi yang beli langgeng, thank you langgeng sudah mewujudkan impian untuk ganti frame. Jadi frame yang udah lama pengen dicobain itu Moso 792. Tapi karena budget ambil 791. 791 Pro 2. Emang ada produknya. Jadi kalau di website memang nggak bisa dicari referensinya. Saya bingung. Tapi begitu ke toko sepeda kok ada produk namanya Moso 791 Pro 2. Itu produknya Moso dan ringannya speknya sama kayak 792 Pro. Bobotnya cuma 1,2 dan frame forknya 1,6,5. Jadi sangat ringan. Saya ambil yang size 50. Saya nggak ngerti kalau size chartnya itu SM atau L. Jadi pokoknya ambil aja yang 50 sesuai sama ukuran. Yuk kita lihat barangnya kayak apa. Moso 791 Pro 2. Nah ini dia Moso 791 Pro 2. Grafiknya sama kayak 792 Pro, jadi galaksi gitu. Kalau tulisannya Galaxy Legend, grafiknya ini Galaxy Legend. Beratnya 1,22 kilo, vlognya 440 gram. Ya sekitar 1,6 lebih dikit. 1,6 menuju 1,7. Kalau sama headset 1,74 kilo. Ya mungkin nggak begitu penting, cuman saya pengen nyoba frame ini. Terus juga kemarin datang dari China, saya beli Pro Wheel juga, yang lama Pro Wheel tapi ounce, yang apa sih bacanya gimana ya, Pro Wheel ounce TT itu 170 mili. Ini Pro Wheel DME 5034, bentuknya kayak Cannondale Hologram SI, jadi mirip, cuman beratnya beda sekitar 80-100 gram. Jadi ini berat cranksetnya ini cuman 745 gram, beda 40 gram, beda sekitar 35 gram dari 105 yang harganya 2,4 juta. Ini sampai Indonesia cuman sekitar 1,5 juta, 1,6 juta. Jadi menghemat sekitar 900-an ribu daripada beli 105. Lumayan. Terus ada bar tip, U-brake-nya masih yang lama, handlebar juga masih yang lama, wheelset masih yang lama. Ini toolsnya buat ngerakit. Inner cable sama outer diganti. Outer sama innernya diganti biar shiftingnya lebih yahut. Headset juga udah ada, semua udah komplit. Yuk kita mulai aja ngerakitnya.